Yok şurası sıkıştıracağım bak. Şunu biliyorum. Bu kedi değil ki. Aha üstte fare var. Evet gerçek gibi kırıyorsun. Niye ama kapı var mesela? Oyuncaklar var. Bu ne oyuncak gibi aslında? Oha Hello Kitty. Anne bak. Kara gözlü şey. Futbol kartları. Bu futbol kartlarını nasıl söyleyeyim? Ne büyük bir yer. Ay dur. Bak dondurucu. Dokunmayalım ya. Sen de ona böyle yap Hüsna. Sen onu böyle yap. Ne bileyim bir hareket yap işte. Ama gözleri çok farklı çıkıyor Hüsna'ya bak. Benim Hüsna. Gözlerim var. Geç. Hadi sen de bir hareket yap onu. Gözüm nerede? Ben de buraya gel. Bak bakayım gözlerime. Aynen. Ama bacaklarım. Tamam. Sıkar mısın şöyle böyle? Tamam. Anne ben bunu nasıl okudum? 4 yıl. Anne biliyor musun? Ben bunu okudum. Bir dakika. Çok güzel. Evet.
kim? Bu Bak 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 bak. Ne kadar gerçekçi. Ay benim yanında dur, şunların yanında çekeyim. Bak bak bak, şunların güzelliği. Ne kadar canlı duruyorlar. Öbürleri de gözüksün. Heh, arkadaki de var. Vazgeçilmiş kapı reklamı. Tamam, ben hiçbir şeyle bırakmıyorum. Tamam, ön kapı. Bu sefer 10 dakika sonra kapatalım. Ha, canlı kedi yok burada ya. Oraya mı gidiyorsunuz? Kafana bakalım de. Ha, bebekler de var. Şey gibi.